мин бүгүн кэпсэтиэхпин баҕарабын младшай сержант, разведчик, снайпер Ленинград блокадатын кыттыылааҕа Николай Васильевич Прохоров туһунан. Николай Васильевич Прохоров 1918 сыллаахха Горнай улууһун Солоҕон нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Армияҕа 23 саастааҕар 1941 сыллаахха күһүн ыҥырыллыбыта. 1942 сыллаахха тохсунньу ыйга Арҕааҥҥы фронт 33 армиятын 113 дивизиятыгар тиийбитэ. Кини биллиилээх снайпер. Баара эрэ биир ый курдук сэриилэһэн 77 фашиһы суох оҥорбута. Архыып докумуоннара көрдөрөллөрүнэн, 1942 сыллаахха бастыҥ снайпер быһыытынан икки төгүл правительственнай наҕарааданы ылбыта. Ол иһигэр Аҕа дойду Улуу сэриитин иккис степеннээх уордьана баар. Бойобуой үтүөлэрин иһин Германияны кыайыы иһин диэн мэтээллэринэн наҕараадаламмыта. 1291 полкаҕа сэриилэһэ сылдьан алтата араанньы буолан госпитальга сыппыта. Алтата төхтөрүйэн сэриигэ киирбитэ. Бу аайы атынтан атын чааска ыыталлара. Кини бүтэһигин 1944 сыллаахха от ыйын 19 күнүгэр сэриилэһэ сылдьан сэттиһин бааһыран, эмтэнэн төрөөбүт дойдутугар эргиллибитэ. 1947 сыллаахха Текеянова Варвара Спиридоновналыын дьоллорун холбоон ыал буолбуттара. Биир уол, үс кыыс оҕоломмуттара. Биһиги аҕабыт Прохоров Николай Васильевич 1918 сыллаах төрүөх 1941 сыллаахха ыҥырыллан сэриигэ бастакы хомуурга барбыта. Кини олоҕунтан төрүттээх буолан Силээн Силээн диэн сиргэ Карл Маркс колхуоска хонуу биригэдьииринэн үлэлии сылдьан ыҥырыллан барбыта. Уоннаттан арҕааҥҥы фроҥҥа тиийэн Москва анныгар 41 сыллаахха сэриигэ киирбитэ уонна кырыктаах кыргыһыыга киирсибитэ, киирбитэ. Кини 33 арҕааҥҥы фронт 33 армиятын снайперскай движениетыгар 41 сыллаахха кыттыыны ылбыта уонна эмиэ биир бастыҥынан биллэн снайперскай движениеҕа бары сахалар курдук хорсун быһыыны көрдөрбүтэ. Кини бойобуой счета 77 диэн ситэ үөрэтиллибэтэҕинэн уонна сэриигэ сылдьан сэттэтэ бойобуой ранены ылан 44 сыллаахха дылы арҕааҥҥы фроҥҥа фроҥҥа сэриигэ кыттыыны ылбыта. Кини Аҕа дойду сэриитин иккис степеннаах орденнаан «За боевые заслуги» диэн мэтээлинэн наҕараадаламмыта сэрии хонуутугар кыргыһайдьан уонна 44 сыллаахха дойдутугар эргиллэн кэлбитэ. Сэриин бэлиитэ буолан уонна эмиэ бу үлэлээн киирэн барбыта. Орто оскуолаҕа педругунаан уонна промкомбинакка кладовщигынан үлэлэтэлээбитэ. Кини уола сүрдээх сэмэй киһи этэ дииллэр уонна кэриигэ сылдьыбытын иһин кэпсээбэт. Кини, кини биһи ийэбитин Текеянова Варвара Спиридоновнаны кытта ыал буоланнар түөрт оҕоломмуттара. Онон билигин Николай Васильевич элбэх сиэннэрэ, хос сиэннэрэ, оҕолоро кини аатын суолун билигин салгыы кини олорботох олоҕун олороллор. Онон сэрии буолбатыгар уонна эдэр ыччат буойуннарын, аймахтарын, эһээлэрин, аҕаларын умнубаттарын умнубаттарыгар баҕарабын. Чулуу снайпер Николай Прохоров аата 2000 сыллаахха ыам ыйын үс күнүгэр Бэрдьигэстээх уулуссатыгар иҥэриллибитэ. Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа Прохоров Николай Васильевич 1957 сылга сэриигэ ылбыт бааһырыттан 39 эрэ саастааҕар ыалдьан күн сириттэн барбыта. Бүгүҥҥү дьоллоох олохпут туһугар хааннарын тохпут эрэйин мөҥөн көрөн хорсуннук сэриилэспит ытык дьоммутугар махтанабыт, сүгүрүйэбит.